kumama kuliji mwewe, mukondwe Maria Maria, kwa Yesu wawoyuka, haleluya. Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndi kulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye, lero Loweruka pa 27 Mei chaka cha 2023. Ndi Loweruka la Mulungu wotsiriza wa nyengo ya Pasaka, Mulungu wa 7. Ndipo lero Ambuye Yesu akutikodola kuti titekeseke ndi moyo wathu, tisatekeseke ndi zina zimene ena akupanga. Tikometse moyo wathu, ngati nkotheka tizindikire chimene tikuyenera kupanga kuti tathandize ena kusendera pafupi ndi Mulungu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 28 ndime ya 16 kulekeza 20 kudzawerenganso 30 kulekeza 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Frank B. Kamba, omwenso ndi a mfumu Tiyesepo, kuchokera ku Nanthenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 11, imene ikutithandiza kusinkhasinkha zakuti anthu olungama adzaona nkhope ya Mulungu. Inu ndine tikamayenda mkuyera, inu ndine tikamayenda mchifuniro cha Mulungu, ndithudi tidzaona nkhope ya Mulungu imene mabweretsa mtendere ndi madalitso ena onse. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 21 ndime ya 20 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo leronso tisinkhesinkhe limodzi. Paulo adakhala komweko ku Roma. Iye ankalalikira za ufumu wakumwamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Apostoli 28 ndime ya 16 kuyimira 20 kuyambiranso 30 mpaka 31. Pamene tidalowa mu mzinda wa Roma, Paulo adaloledwa kukhala kwa yekha ndi msilikali womulonda. Patapita masiku 3, Paulo adasonkhanitsa atsogoleri a Ayuda akomweko. Atasonkhana, iye adawawuza kuti, abale anga, ine ndili kuno ngati mkaidi kuchokera ku Yerusalemu. Ngakhale sindidalakwire mtundu wathu kapena miyambo ya makolo athu, komabe ndidaperekedwa kwa Aroma. Iwo atandifunsa, adafuna kundimasula chifukwa sadapeze mlandu oyenera kundiphera. Koma pamene Ayuda adakana, ndidakakamizidwa kupempha kuti mlandu wangawo ndidzagwade kwa mfumu ya ku Roma kuno. Sikuti ndinali ndi kanthu koneneza mtundu wanga ayi. Nkuona ndakuyitanani kuti ndilankhule nanu, pakuti ndamangidwa ndi unyolo uwu chifukwa chokhulupirira chinthu chimene Aisraeli akuyembekeza. Tsono Paulo adakhala kumeneko zaka ziwiri zathunthu m'nyumba yake yobwereka, ndipo ankawalandira bwino lomwe onse
obwera kudzamuona. Ankalalika za ufumu wa Mulungu ndi kumaphunzitsa za Ambuye Yesu Khristu poyera, popanda wina aliyense omuletsa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 21 ndime ya 20 kulekeza 25. Pa nthawi yomweyo Petro adachewuka naona ophunzira uja amene Yesu ankankonda kwambiri akuwatsatira. Ndiye ophunzira yemwe uja amene adatsamira pachifuwa pa Yesu pa phwando paja anamfunsa kuti, Ambuye, amene adzakuperekeni kwa adani enu ndani? Pamene Petro adaona iyeyo, adafunsa Yesu kuti, Ambuye, nanga uyu bwanji? Yesu adamuwuza kuti, ngati ndikufuna kuti iye akhalebe mpaka ndidzabwerenso, kodi iwe uli nazo kanthu? Iweyo unditsate. Tsono mbiri idamveka pakati pa abale kuti ophunzira anzawoyo sadzamfa. Komatu Yesu sadamuwuze kuti sadzafa ayi. Koma adati, ngati ndikufuna kuti iye akhalebe mpaka ndidzabwerenso, kodi iwe uli nazo kanthu? Ameneyo ndiye ophunzira uja amene akuchitira umboni zimene zidachitikazo, ndipo ndiye amene adazilemba. Tikudziwa kuti umboni wakewo ngoona. Koma pali zina zambiri zimene Yesu ankachita. Zikadalembedwa zonsezo, ndiganiza kuti pa dziko lonse sipakadaoneka malo okwanira mabuku onse olembedwawo. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero Loweruka pa 27 Meyi ndi Lowerukanso limene tikuchita novena, tsiku lotsiriza la novena ya Mzimu Woyera, chifukwa mawa tichita chaka chakutsika kwa Mzimu Woyera, chiyambi cha mpingo. Pa tsiku la lero pamene tikumaliza nyengo ya Pasaka titha kutero, ndimafuna tisinkhesinkhe zinthu zinayi malingana ndi mawu athu a Uthenga Wabwino. Tayamba Uthenga Wabwino ndi maonena kuti pa nthawi yomweyo Petro adachewuka naona ophunzira uja. Tikumbukire kumene tikuchokera dzulo kuti Ambuye Yesu anali kucheza ndi Petro, anali kumfunsa, kodi umandikondadi? Kodi umandikondadi? Petro namayankha pamene paja. Ambuye Yesu namkhululukira pamene paja, nampatsanso ntchito. Ayi, weta nkhosa zanga, dyetsana nkhosa anga, samala nkhosa zanga. Finally anamuwuza kuti iwe unditsate. Amukhululukira machimo ake onse, zonse zatha, ampanganso recharge, ampanganso recommission. Akanakhala anzathu ntchito za usilikali, tikanati ampanganso reload. Wadzadzanso zipolopolo mu utumiki wake kuti tsopano akayigwirenso ntchito ija. Nkuona kwathu, nkuona kwanga, mwinanso nkuona kwanu, timaona ngati tsopano Petro walapa, Petro wazindikira zoyenera kuchita, Petro tsopano atekeseka ndi moyo wake, Petro tsopano akhutitsidwa ndi zimene ali nazo. Yes, he's a changed man, koma nawo akufuna ampange posesa Ambuye Yesu. Afuna Ambuye Yesu akhale wake, akufuna winanso asamuyandikire Ambuye. Ndi zimene ambiri timachita m'moyomu. Mulungu akatidalitsa, timafuna kupanga posesi madalitso aja. Ndiye timafuna ife azitidalitsa awazatemberera. Ife tizilandira promotion awazilandira demotion. Ife azitichiritsa koma awamwalire. Ife zathu ziziyenda koma awo zawo zisamayende. Ayi, ameneyo si Mulungu wathu. Ameneyo si Mulungu amene akutiteteza. Ameneyo si Mulungu amene amatisamalira. Mulungu ndi wa onse. Petro malo monena kuti tsopano atekeseke ndi kupagwira ntchito imene Mulungu wampatsa, akuchewuka, akuti akuona kuti Yohane akumutsatiranso Ambuye, ndiye akufunsa, Ambuye, nanga uyu bwanji? Zitha kutanthauza kuti poti Ambuye anamuwuza Petro kuti iwe unditsate, Petro amafunanso kuti ndiye Ambuye ntchito mwangopatsa ine ndekha, ndikagwira ine ndekha, tatumaniso awo akatithandize, tatumaniso awo mwapatse ntchito. Ambiri timafuna kuti zinthu zimene zili kwa ine, malo motekeseka ndi zimene Mulungu wandipatsa, timayang'ananso kuti awo nanga akutani, awo bwanji akukhululukidwa, awo bwanji akuchita bwino. Ayi, iweyo unditsate.
ngati kuli chinthu chimene chikuononga achinyamata, ngati kuli chinthu chimene chikuononga Khristu, kaifa nsembe wina aliyense in short, ndikamtima kuti nanga uyo bwanji, tikufuna tivale ngati uyo, tikufuna tiyende ngati uyo, tikufuna tiyimbe ngati oti makwaya athu ng'oma adatayiratu, zisekesa adatayiratu, zathu zamakolo adatayiratu, akufuna zimba ngati yawo, nanga uyo bwanji. Ena ngakhale mavalidwe sitimvetsa kuti anzathu zovala zizi amavala kumeneko chifukwa chachani. Ndetiona munthu ndithu apita ku shopu akapeza chovala kuti trouser la jini long'amba-ng'amba, Chingerezi yake akuti dete, munthu kuti wandalama zake kapena munthu akagwirira ganyo yake nkukagula chimene chichi afuna azivala ngati aja adasirira kuja, akuti kumeneko ndiye kutsogola, akuti kumeneko ndiye kuvaya, akuti amenewo ndiye makono, akuti kumeneko ndiye kuzitsata. Nanga uyu bwanji, moti ife amene timavala masikurombingo ndi zina zotero tikuoneka achimidzi, osazitsata, osazindikira, osayenda ndi nthawi. Sitikufuna kuweruza, koma tikunena kuti ngati timapanga out of conviction zimene timapangazo good and fine, koma muone kuti ambiri timapanga zinthu chifukwa chonena kuti nanga uyuyu bwanji uyu, pantchito nanga uyuyu bwanji uyu, musembe nanga uyuyu bwanji uyu. Ayi, iwe unditsate. Choyambira chimene akunena Ambuye choti iweyo unditsate. Usatekeseke idzakwana nthawi yoti awo agwire ntchito yawo, awonso adzakwana adzavina gule wawo, iwe bavina gule wako. Fundo yambirira ndimeneyo. Chachiwiri chimene ndimafuna tisinkhe tsiku la lero, tisirire moyo wa Petro. Petro akakhala ndi china chake chimene chikumusowetsa mtendere, akakhala ndi china chake chimene sakumvetsa, akakhala ndi china chake chimene akusowekera ataphunzira, samachedwa kuyafunsa Ambuye. Tipereka zitsanzo mwina zinayi kuyambira chalerochi. Nanga uyu bwanji akudabwa ndi zimene zikuchitika ma movement, nanga uyu bwanji. Ndi Ambuye akumuthandiza kuti amvetse udindo mene ampatsa iye. Iweyo tangonditsata, usatekeseke ndi za uyo. Pena tikumbukire Petro adafunsa Ambuye atalalika zoti muzikhululukirana. Kodi Ambuye ndikachitofikitsa kasanu nkawiri? Yesu nkumamuza kuti kodi ngati ndikuti kasanu nkawiri kokha, iyayi kasanu nkawiri kuchulukitsa ndi 70. 7 times 70. Pena Petro emweyo adafunsa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu atanena kuti kodi mukufuna nanunso kuchoka? Atauza anthu aja kuti mungonditsatira chifukwa choti mufuna chakudya. Petro adafunsa Ambuye, ife tingapitenso kwa yani? He was declaring his faith but through a question. Muganiza kuti mukatipirikitsa ife tipitanso kwa yani? Ife timadalira inu. Pena Petro mweyo adafunsa Ambuye Yesu. Ataona kuti anthu ambiri akuntsatira Ambuye, ndi Ambuye alalika kuti ufumu wakumwamba amene adzachite bwino akalandira zinthu zambiri, ndiye Petro adafunsa Ambuye Yesu kuti Ambuye ife tidasiya makolo, tidasiya atate, tidasiya amayi, tidasiya abwezi, tidasiya chuma, kodi ifeyo gawo lathu ndi chani mu ufumu umenewo? Ambuye nkumamuza kuti yayi wasiyatu zonse chifukwa cha ine ndi dzina langa, ameneyo adzapeza zochuluka koposa, adzalandira migolo mu ufumu wanga. Wasiya zonse chifukwa cha dzina langa ine, ali odala pamaso pa Atate. Meaning Petro titopereka zitsanzo zambirimbiri, amati akakhala ndi china chake samachedwetsa kufunsa kuti aphunzire, kufunsa kuti achotse misconception kapena china chake chimene chikumupsya. Ambiri tu pakati pathu pali bodza chifukwa chosafuna kufunsa zimene sitimvetsa. Sitimvetsa za mpingo wathu koma timakafalitsa ngati timamvetsa. Sitimvetsa za banja ilo, sitimvetsa za ntchito iyo koma timazifotokoza ngati timazimvetsa. Sitimvetsa zimene tikuchita koma timafuna tizioneka ngati tikumvetsa zimene zikuchitika. Ena sitimvetsa ngakhale moyo wathu umene koma timaukhala ngati tikumvetsa. Petro lero akutiphunzitsa kuti zimene sitimamvetsa mmoyo uno tiphunzire kumazifufuza, tiphunzire kumafunsa kwa iwo amene angatithandize, ndipo tiphunzire kumakhala ndi chikhulupiriro chowunikiridwa ndi maphunzitso oona. Chachitatu chimene chikundidabwitsa nchonena kuti akuti Ambuye Yesu atangonena zimenezo, akuti mbiri idawanda kuti ophunzira ameneyo sadzafa. Ndiye ndimadzifunsafunsa kuti adafalitsa mbiri imeneyo ndani? Petro wafunsa, panali ophunzira ena pomwepo, panali mwina anthu awiri atatu, koma ndiye kuti ena amene anamva zimene zikukambidwa anaanka akufalitsa zinthu zimene iwo sadamvetse. Bodza limakula chifukwa chonena kuti somebody is not willing to break the chain of lies. Inu mumva nkhani za Father Francis, mumva nkhani za so and so, mmalo mofufuza,
malo monena kuti muthetse kuti izi ndibe nazo ntchito ndipindula chani mmoyo mwanga, zindithandiza chani, timankirankhira kutumizira ena, kufalitsa ena. Nkhani zija ndimapita zimapita ndi ma exaggerations pachichewa manena kuti mbuto ya kalulu inakulantadza onani. Lero tiphunzire kunena kuti njira yokhayo yothetsera bodza ndi kusafalitsa bodza, njira yokhayo yothetsera bodza ndi kunena choona. Ndipo potsirizira tamva tsopano commentator wa zimene zikuchitikazi akunena kuti koma palinso zina zambiri zimene Yesu ankachita zikadalembedwa zonsezo, ndiganiza kuti pa dziko lonse lapansi sipakadaoneka malo okwanira mabuku olembedwawo. Tikabwera mu uthenga wa Yohane omwewu pa Yohane 20 ndi 31 amatsimikiza kuti izi zalembedwa kuti inu mukhulupirire kuti Yesu ndi mpulumutsi olonjezedwa uja. Kawirikawiri anthu ena timati tikamatsutsana, tikamakambirana za uzimu, timachedwa nkufunsa kuti zalembedwa pati. Tikumbukire kuti Bible lidabwera chifukwa chonena kuti atumwi ataona kuti akumwalira, memory yawo ikunkirankhira kuchepa, distance ikukula ya zaka, anayamba kulemba kuti asunge zimene anaona, kuti asunge zimene anamva. Koma si zonse zimene zidalembedwa. Izi zidalembedwa kuti tizikhulupirira kuti Yesu ndi Ambuye. Tsono tikati chilichonse chimene tikukambirana cha zauzimu kuti zalembedwa muti, iyayi, Bible ndi mawu a Mulungu, koma si zonse zili m'Bible zimene zingaulule chinsinsi cha Mulungu. Mulungu amagwiritsa ntchito zida zosiyanasiyana. Chida choyamba malemba oyera, masakramenti yake, komanso chikumbumtima chathu, komanso zosiyanasiyana za mpingo zimene anthu ankaona akumwalira, zimene sizidalembedwe, zimene mpingo udasunga, zimene mpingo umapatsirana, zimenezo zimatithandiza kusunga chikhulupiriro chathu, the deposits of faith. Tisamatekeseke ndi zokambakamba, madzeradzera ongofuna kusokoneza chikhulupiriro chathu potengera kumene chikhulupiriro chawocho chikuchokera. Ambuye tsiku la lero atithandize kumatekeseka ndi chikhulupiriro changa, ndisatekeseke ndi zimene ena akupanga. Titokhalapo ambiri ansembe, mutokhalapo ambiri asisteri, titokhalapo ambiri akhristu, titokhalapo ambiri pabanja, koma aliyense kumapeto amoyo akayankha payekha ntchito zake, machitidwe yake, ndi mmene adawumvera mthenga, ndi mmene adawugwiritsira ntchito, ndi mmene maluso ndi zabwino zimene Mulungu adazipatsa, ndi mmene adazipangira respond to the world. Tisachedwe nkuti uyu bwanji. Ambuye tithandizeni tsiku la lero kuchita kufuna kwanu kokha. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana. Amen. Mukonde o Maria, Alleluia, Yesu wauka, Alleluia,